Kedu ihe ga-eme? What will I do? A keep clean song for children. Ndewo, this is Yvonne from Learn Igbo Now Challenge, and in this video we're going to learn a children's song titled Kedu Ihe ga-eme? What will I do? So this is a keep clean song for children. And the words and phrases, the 5 main words and phrases we will learn from this song are diocha, diocha or idiocha, being clean. Ocha is also used for white, the color white. But when you hear idiocha or odiocha, being clean, so the context really shows what you mean, whether you mean white or you mean clean. Isa ahụ is the verb for having a bath or shower. Isa ahụ. Kam je saa ahụ, I'm going to have a bath. So isa ahụ, to have a bath or shower. Mbọ ụkwụ, toenails. Broken down, mbo is nail and then ụkwụ is leg. So together it's mbọ ụkwụ, toenails. Then you have mbọ aka, fingernails. Again, when you've broken down, it's mbo is nails. Aka is hand. So fingernails is mbọ aka. Taa atụ is brushing the teeth. In traditional Igbo land, before toothbrushes and toothpaste came, a special stick called the chewing stick was and is still being used to brush the teeth. So atu is chewing stick, aneta is to chew. So itatu is brushing the teeth. So for the song, ready? Let's begin. Ka anyị bido. Kedu ihe ga-eme ka m wee dị ọcha? Kedu ihe ga-eme ka m wee dị ọcha? Aga m asa ahụ m, aga m asa isi m, aga m agba mbọ ụkwụ m, gbaa mbọ aka m, tattoo. Kedu ihe ga-eme ka m wee dị ọcha? Kedu ihe ga-eme ka m wee dị ọcha? Aga m asa ahụ m, aga m asa isi m, aga m agba mbọ ụkwụ m, gbaa mbọ aka m, tattoo. Kedu ihe ga-eme ka m wee dị ọcha? Kedu ihe ga-eme ka m wee dị ọcha? Aga m asa ahụ m, aga m asa isi m, aga m agba mbọ ụkwụ m, gbaa mbọ aka m, tattoo. Kedu ihe ga-eme? What will I do? So the 5 main words and phrases we've encountered in this song are diocha, being clean. Isa ahụ, to have a bath or shower. So ahụ is body, isa is to wash. So isa ahụ is to wash your body, that is to have a bath or shower. Mbọ ụkwụ, toenails. Mbọ aka, fingernails. Taa atụ, brushing the teeth. Now for the song again. Kedu ihe ga-eme ka m wee dị ọcha? Kedu ihe ga-eme ka m wee
dị ọcha, aga m asa ahụ m, aga m asa isi m, aga m agba mbọ ụkwụ m, gba mbọ aka m, tattoo. Thanks for watching this video. If you liked this video, please like it, and if you haven't yet done so, subscribe to my channel, the Learn Igbo channel, and make sure you click the bell button so that you get notified whenever I post a new video, and that will be weekly. Also, you could go over to www.learnibonow.com to get some free goodies like printable storybooks and worksheets and other things that will help you get started in learning Igbo language. That's it for now. Komesia. See you soon.